Phaidi haino hai lamsao khapangni takhuk tei bukhuk song chini mangpili nai tongnai lukurokni bagwi belaino kha tongthokjaknai. Chwng kaisa thaio phai sok phaijak jotono chini background o norok nukhe sawi mankha na lukurok. Omo wngkha hwnkhe Matarbari chwng jotono sawi mano. Omo hai kheno tini Jamatia ha hoda bisi khipi khipi romwi je tinini hai dino kheno hoda song je mwtai khulumlaibo Sibari tei Matarbari bo. Omo hai kheno chwng Matarbari o phai sok phaijak. Tinini dino hoda song twmani bagwi mwtai o phaina nang, dorson khlaina nang tei mui rok hai khe ba boli rok twmani tana nang abo chwng khwnalainai. O hoda ni wngwi spokesperson sir bai chwng manlaikha tei boni ganda o tongo vice president hoda ni wngwi. Omo hai kheno chwng borok bai tini o Matarbari malaimani bwkhak tei tinini o din twmani din aswk important twmani bagwi hoda song. Omo hai khe siri siti romwi twmani bagwi puja khlainai nang aborokno chwng kok khwnalainai. Hwnkhe sir no swkango chini haba nokni bwkhak tei lamsogo. Dophani TV nirokno bo chwng lamjak sogo Jamatia hodani torof theke tei ani khani hamjak nirokno yapharo. Sir, swngmung khe ma hai se je 434 khipi romwi Jamatia ha hoda song siri siti romwi no tini hai dino wngkha no hoda song je Sibari bai Matarbari bo je puja khlai laimani tei boli rok rw laimani. Tini no o dino tei hodani bwkhak tei lukurokno bomo hai kok kwchar. Chwng actually chwng Jamatia hoda thung pore chini ageni siri siti ni sini chini ekta niyom kanon ni bisingtwi chini hoda cholio, chwng jotono sai mano. Hwnkhe tak Choitro ses o hwnkhe no chini Baba Goria bachanai. Hwnkhe boni swkango chwng bisi bwrwngno omo hai tini hai sal rogo abo ba chwng oro abo Matarbari no chwng puila swkang hodani khe mwtai khunugrao. Bomon khunumani karon wngkha chini chwng chini kulo debota Baba Goria wngkha bo boli grohon khlaiya se khe de. Hwnkhe bo bono no chwng tini agam o buisu o phaiwi jate ama oroni o boli na phaithwng hwnwi no chwng mwtai bo bono khub khunu phaikha hodani torof theke. Tai tini chini ha hoda okra sorokni borok takhuknwi phaiwi borokni logo chwng jara Jamatia ha hodani bwsarok bo phaiwi khunu phaio jate o buisu o phaiwi nwng oroni o Goria puja o jate ama chini oroni o phaiwi ason na phaidi hai hwnwi ekta bate ta omo hai. Hwnkhe tini ni hai salo je kwbangma bisi laiwi thangkha Jamatia ha hoda song je ma hai khe puja khlai lai tongmani. Thangnai bosor rok sai tini ni din taklai ni sal bo hai ma tong mane jara mwtai khunu phainai rok borok rok dorson khai phainai rok bo hai ma tong. Chwng jeta tang guri nailaimani, er age rogo hwnkhe o tabok oro construction cholai tongo, mondir kwtal khlaiwi swnajak tongmani phole oro hathai o aike jaga, mane jaga space kom wngwi tongo ta, hwnkhe taklai rok to pai soya kho, jodi cholai tongkho, hai phano saka rogo motamuti prai 90 sotangsho no pailaha, hani bagwi no chini jatri rokno chwng line bachawani rogo akorok besi disturb wngya wngwi tongo ta, susto khlaino chwng ta jara khununai rok akorok jatri rok subida wngwi tongo. Tak swk jora je tak Matarbari bo abo jara boli khlai tongmani, boli to chengjak tong hwna. Boli chengjak ha. Hwnkhe boli tak swk jora tei bwswk jora rok khlaijak tongkha? Emne boli to tabok misi tambai dro, hwnkhe boni pore hwnkhe ta pung cholai tongo. Je chini oro report phaimani jora hwnkhe tau chwng abo mane 100 lai doro wngwi tongo, jara bolini ticket khlainai rok ta. Hwnkhe tajakma ta aswk tajaya kho, tak se suru wngnai kho ta. Tai abo jaya tak jora receive nanai jora twi 100 lai doro wngwi tongha ta. Hwnkhe misip khe hodani bwkhak tei ma bwswk rok tangjaknai? Hodani hwnkhe Matarbari o kaisa, khwna hwnkhe to chwng Gomoti o tanai, Gomoti o masa. Er porer dino hwnkhe Burima o, taini dino hwnkhe Kosoma o, Kalyanpur Moyalo. Hakhe tangjaknai. Hwnkhe Buisu o to biya gwnang, biya kwrwi o masa tangjaknai. Total mane hodani torof theke chwng bosoro mane Gomoti, ta Hakwchar Ama, Baba Goria no twiwi soikhan chwng boli rwo ta misi no. Hwnkhe boni loge o burmai hi tongphio, protita misi ni loge o pung masa masa khe boli rwjak tongphi ta. Thangnai bosor sai takni bosoro bomo hai mane jara dorson khaiphani mwtai khulumnai rok jatri rok no bomo hai sanai mane kwbang kuk de nukjak na kom kuk nukjak abono bomo hai. Tak jora twi to phai tongkho, karon Sibari o bo chwng prothom Sibari o khunukgrao. Hingke chwng oro ayang ni no chwng jodio chini duty hingke oro Matarbari o ayang chwng khobor nahamani oro borok kwbangma wngwi tongkho li li no Sibari o. Hingke borok oro kosoi phaila hingke oroni paiwi tabuk phaisai tonglaha, jothesto borok to bangwi tongkho. Karon jogajog bebostha gari gora bo onekta ageni slai hai tongmani ba chini aborogo bo chini bwsarogo bo ani bagwino borok khe bosorni bosor bangrwk bangrwk no bangwi tongo. Paithago sir no swng sinai, omo to chwng bisi khipi romwi nai naikha hwnkhe Jamatia ha hoda songtha ta Sibari, Matarbari to general area o se ma khlai lai phaimani. Hwnkha khe o general area o aswk khipi khipi khai thangmani kebengmung rok no de nukjak. Na, obo borok bang phuru hwnkhe to borok kwbang ba, bo to nwng saichung kwnwi khe nukhungni phaiwi khunu phaimani bai, tini hai joto khe se chwng pal khe se khunu lainai khlaimani ba oro jotono kisu ta to osubida wngwno, osubida to wngya, hai phano jothesto khlai laiwi no sringkhola babe no chwng khunu lai yakung lai tong lai ta. Kebengmung rok nukjak. Ya, karon oro ni jara sohoro jara tongnai motor sromik hondi, bebsayi somiti hondi, jaga oro twi khanai rok tong buini khe oro buini Sibari bo oro Matabari bo twi chwngno khai tongo. Bibhinno bhabe je volunteer rogo bo Red Cross rok, tai bo health rogo bo prosasonik bhabe omo hai kheno jotono sohojogita khlai tongo. Prosasonik dik diya bo arokha doptor ni hoite thungphroino bebosta kaham wngwi tongo ta. Paithago sir no swngchinai ani bangwi belai no nangkukjakmani bai khe hwnmale tini no hai din sara Jamatia hoda jara puja khlaimani sara o to chwng Matarbari hondi Sibari hondi oro to wansa rok se puja ri khlai tongmani. Hwnkhe tini ni dino hwnkhe borok de tongnai na chini borok no de tubuna abono bo mai sana. Tini hai salo hwnkhe chini nijiswa hodani chongjak ochai baino tini khe puja khlaijago. Sibari o bo, Matarbari o bo. Tini salsa jora twi Jamatia no pura DM oro ni order khlai no chwngno pura tini salsa ni bagwi yaphai rw ta. Mane borok ni tong phano bo tini ni bagwi allowed kwrwi chini hoda ni chongjak si tini chole rw. Chole rwnai. Tobe borok ni jehetu oro ni o rangchak ri sak tongo, o mwtai o jeta goina gati kanjak tongya de ba, bo borok bo jehetu mondir ni borok ni daitto tongma, bo borok bo tongo, ekta side o khlai, hai phano puja poddoti khe chwng pura chini Jamatia no ochai no khlaio. Hani bagwi no jara punnarthi phainai dorsok rok no koyo, bisi o waisa nijiswa ni chini ochai bai se jehetu oro chwng puja khlaimani ba twlwk twlwk khe jate oro ni o jotono prarthona khlaiwi thangbai jadi, sringkhola babe no chwng age bo khlaio, omo hai khe no taklai bo khlai thangbai jadi hinwi chwng hodani pokho wngwi joto no borok no bokto brindo rok no ahoban narwgo ta, koimung narwgo. Belai khe hambai sir no, paithago lukurok no nini sinimung sadi. Ani bumung khe Suborno Mohan Jamatia, Jamatia hodani spokesperson. Tai ani yagra o tongo borom gwnang Roton Kanti Jamatia, Baba Goria Mission ni Vice President. Belai khe hambai sir no chwngno logirok. Hambai norokno.